Sanare makutta long amadi tungun paiduna. Nga pharuraga Sandhyaya changlakle haiduna mayumda karakle. Magi nupabirasu lau yengba chatluraga mayumda halaklame. Sanare mafi marol hongtoknaba kanna hotnari. Bira magi nupibu kaurae. Sanare! Sanare! Nangbu tarabro! Sanare magi nupana kauribadu taraduna imungdagi. Kari haige! Thaina matam amada mama mapa leizadraba wanglen kauba pakhang macha ama leirami. Mahaki leikidraba mapabung adu inak yamna khunba misak ama oibana maral mathom mayam ama leirami. Adubu wanglen gi mapana leikidaba matam aduda wanglen di angang macha ama oibana madugi khudong chaba adu lauraga mahaki makhura lukhoina wanglen gi oifam thokpa mapana thambiraba lanthum pumba mahaki mingda loina onsin khirami. Hojikti matamsu asumna haukiduna wanglen adu pakhang mapung pharakle. Adubu mahak makhura lukhoi amadi mandom chamikoi anina mahakpu yamna tathi tawaina tawbirami. Yum maduda mahak asi minaya magumna thambirami. Nungtigi wanglen ayuk ngana hauduna lukhoi gi yamlaba san iroi mayam adugi seba tawrami. Aduga lawfamdasu chattuna numit chuppa ama thabak suribani. Mahakna tawriba yamkhraba thabak asigi damak lukhoi amadi mikoina nungshina amadi luna tawbibagi mahutta mahakpu yamna thina chaibirami. Aduga chak phawba mabuk thana nongmata pizabiramde. Awaba chaina mayamasi warabasu wana wanglen ngasisu khangduna leiri. Nongmasu wanglen ayuk ngana hogatuna san iroi mayam adugi damak sajik phanba chatlami. Matam adu ningtham thagi untaba matamsu oibana wanglen yamna ingba phawrami. Mahaki makhut adusu ingman khibana sajik adu phanba phawba ngamlamde. Adubu mahak horen mayumda sajik amata yaudana hanjiluba taragadi mandom chana nganglani khanbadagi yamna wana sajik adu phanduna leirami. Matam masida laikagi pukjal chawba mayamba amasu sajik phananabagi damak laklami. Mahakna wanglen gi matawdu ubada hairei. Wanglen nangbu sajik kayam phalabage. Aisu phanadi ngalle na lakpani. Adubu nangna hekta nganduna leiramine. Tachao yamjida kadaidagi ingmana sajikse phanbaga ngambajat nateda. Mangam isan sande khutsa singse ingbanasu loina pangsilakle. Ihe adu laone sida ngahaktang phangko lause dayambagi ne cha sabaga achambatan yaurakli laune. Masi hanane ichilinaw chamina kisi. Aduga nangsune nakuna sa ado cha sabasi mathaklaga sagathan khose. Yarni da tachaw gi cha do tachaw oina dum thakpiro. Haima kaidongragi nangbo ngahakta su lakhone nangbo. Mayamba aduna kanna haimalabadu da wanglen su nupa aduga punna acha thaksing adu chamin thakminarami. Mayamba aduna amuk cha thakna asumna hairei. Ado wanglen natte nangbu nakhura khoina tawriba thabak asibu adum khangduna leikiga dawribra. Makhoina ngasi nungaina hingnariba ado makhoigi asengba maral amata natine. Nangi laiwai khraba napabung aduna nangi damaktani haiduna tasinjaramba lanthum ngaktanine. Tachaw aisu pumna makhangi adubu pabana leikidaba matam aduda aidi angang oibanina makhoina tawribado kaisu khangde. Aduna pabana thambiramba pumba makhoigi mamingda loina onsinduna leiramde. Hojik aina iningthaugi manakta chatuna wakatlurabasu aiha khaktana aramba taragani. Adusu chumme. Adubu nayamana haibadi yangoibungo khuralu khoi hoigidi macha sumta yawunate. Aduna nahaku machada dawna luna tawbibe yai habe. Adusu tawde moide. Nate moina lanthum aduda tokyamna choplibadu karigino. Makhoidu hayeng ahal oiraklaba kanda kanana seba tawbirakani haibage. Madu moi masana khangsadriba karigino. Tachaw minabu pharoi haina phalaktrabadi kanana su thingba ngamde haibaduni tawrise. Aisu tachaw hoina su hena khanglamdagani. Nongambadagi numitaba phawba thabak suglep banate. Adubu ai makhoida waisu haide wadisu haide. Isana ngamnanaba loina makhonari. Adubu tachaw aina sugam wana hotna jaribase makhoina mana masing amada thabide. Aduga nongmagi charasi phawbada puk thananaba phawba pizabidribani. Adudi moisu phatmandedana. Chak tu phawbudi mabuk thana pizaba yaidana moisu. Nate nangna chadana kayam yam chadurige. Heraibo hayeng khaidine nayambagi da laaga chak ado hek charo lawko. Iyambana hairisini.
Ngasidagine nataimada haiduna nangi chak saruk ado aikhoida haphalage. Tachau adumnadi tawbigano. Tachawna nanawu nuksibiriba aduna nanawgidi apenba oijarage. Ado tachau chasu thakpa loirabanina sajikse phanba haurasira. Hoi hoi lao lao phalurasi. Nangsune horena muk thengna hankrabadi nandom cha sita sangbi hingchabi manbiduna amukne soidana ngangbigadawribani. Asumna makoi anido wari kaya ama sanaduna sajik adu phanminarami. Ngayhaki matungda wanglensu sajik mapun achauba ama kokthakta puduna mayumda halaklami. Aduga san iroi mayam adubu mabuk thanna pijabirami. Masidagi mikoina imunglomdagi chapu achauba maputhoraktuna wanglenda piraga yamna sauna hairei. Hai minai macha ngarangdagi natro aina jak thongnaba ising amata leitrabani na haikribado. Aine yenge haina yengbani. Hojik phauba aina haijiba makai ising asi nasana soklurage haina changaktine. Kana laklaga sokpini na ngairino. Ha nakhoigi nama napa asibadu laklaga sokpigadi haibro. Inomja aisu isingdu soklurage na tawrambani. Aduda san iroi sing asigi sajik phanba chatlubada khara thengdokre. Ho yare hek hairuraga na adu tawrubaniga ada tawrubaniga. Se na thibongdu khara khara chaba phangjari-bado na bema aina thaklibani khangrabra. Chalo isingdo yam thuna sosu chalo. Wanglen suwa amata haide chapu achauba aduma maringbanda thangkatuna ising sokpa chatke. Asumna wanglendu nungti numit khudingi mandomcha aduna yamna thina ngangbirami. Aduga thabak mayam amasu suhanbirami. Mandomchana mangonda tawriba mayam asi makhura aduna suloina makhanglibani. Aduba mahaksu karisu haide adumak hena wanglenda oina ngangsinbirami. Makhoi anigi asigumba minungsi yaudaba mataw asi khangba ngamdraduna wanglen nongmagi ahing amada yumadu thadoktuna thoraklami. Mahakna lambida chatna asumna khanjarami. Ai yum masida amuk hana halaroi. Mafam masida aini hinglibase asiba amaga pangkhak oiduna leirabani. Aduna ai atopa chakhotpa achauba leibak amada chatuna mafam aduda karino ngamna naba thaba inkhang suduna hayiwiba punsi mahing ama naidom hingjaruragi. Adubu aidi sel so mata yaudi kamdongna atopa leibak adu yongnanaba chatkani. Phare tachaugi manakta chatuna sel khara pibiu haina hekta haijaruragi. Masi khanduna mahakpuluna tawbiba leikaigi mayamba adugi manakta laklami. Matam madudi ahingi athengba matamsu oibana mapandadi mi kana amatasu leiramde. Masidagi mahakna asumna hairaklami. Tachau o tachau tabiri bro. Kanano nihi ahing asida aibu kauribasiba. Tachau aine nana wangle ne thongse amta hangdokpiyuba. Masidagi nupa aduna thong adu hangdoktuna hairei. Wanglen kaino nangdi asugamna thenglaba ahing asida kari leiragene nangbo. Nate nangbu kari tobo yaurageba. Tachau ayumadu thadoktuna chatlage haina thoraklabani. Ai makhoigi miyot minayada khangduna leiba ngamdre. Aduna ai atopa leibak amada chatuna isai tomta iromdom ngamnanaba sujanumjaduna hingjaruragi. Adu tachau aingonda sel amada yaudre. Aduna yaridi tachawna sel Kethokpi biyuba. Hai nangi sel ga lairi karigi nangna adumna atopa leibakta chatkadawribano. Nangi tachaw leiriside makhoigi yumaduda leitrabasu nayambagi sida nungaina leithoklaga loiridana. Tanja asida nupadugi nupi aduna mapanda thoraklami. Mahaknasu wanglenbu ubada hairei. Haima wanglen kaidawrage nangbo asuk thenglakansida. Hai nupi yengoi wanglense makhoigi yumadudagi lona jenthorakpa mali. Aduga kadaidana atopa leiba amada chatlage su hairi. Kaino wanglen moigi duda leitrabasu aikhoigi sida leiraga loire. Inaugi damakta nangi tachausu nataimasu leiridana. Itaima tachau nakhoyanina aibu nungsibiba madu aisu khangi. Adubu aisu kariguma mafam asida leirabadi phatraba khuratonga indomchagana nakhoibu amuk aranma maikaida pau kaya ama laikai asida santokpigani. Aduna itaima nanau bulana lawbiganu nanau chacharage. Phare inausidi nangna yadrabanina chalo. Adugane sel khara asina nangi khongchat aduda sizinaro. Adugane wanglen nang mai pakpa miyamna sakhangnaba miwai amadi oirakadabani. Amuktangdi mafam asida nang halakhoko. Tachau
ngasi Tachauna nanauda haibiriba wafam adumak aina pangthokpasu ngamba oijage. Ayu upai leitraba matam asida Tachau amadi itaimana nanau aigidamag lepiribase nanauna pele. Masi pumnamak aigi punsi asina leiriba makai kaubasu leirare. Adudi Tachau, itaima, ai chalukige ko. Wanglen, ngaiko. Itaima kainomta lauthokige. Asi haiduna imungda changkhiduna chakyo mamabu yombiduna puthoraklami. Aduga wanglenda pibiduna hairei. Sese, sigi chakyomse haying nanggi Tachauna thabak suba chatpada punanaba haina aina thambat. Adubu mase nangno oina pukro. Nanggi Tachaugidi aina hayeng ayuk ngana amuk thonglage. Wanglen sumatai mana pirakliba chakyo madubu puduna mahak mafam madudagi thadokduna chatkre. Asumna nongmanini leptana laklabagi matungda mahak yamna chawba lepak amada thunglame. Mafam adugi miyoising adu hek yengbada mathau yamna chinna su'i. Magi karbar amamam natraga thabak amamam taunaduna hingnanaba kanna hotnarame. Wanglen su kaithel aduda tilliba miyam marak aduda changsilaga mahaksu suba yaba thabak thirame. Aduga miyam aduna su mahakpu nungsibiduna kaithel famliba nupising adugi pochei miyam adu mangonda hontok honjin tahonbirame. Aduga mafam adugi amot akai kaya amasu mahakna khumdoklame. Kaithel famliba miyam aduna su mahakki awamal adu matik chana pibirame. Asumna mahakna yamna wana matam khara hotnaduna sel khara putung sinjaraga yamna pikpa apikpa yum macha amakhaksu sajarame. Matawaduda wanglendu yamna haraujarame. Mahak masagi oiba yum macha amata oiraba sulaijaba ngambaduda wanglen adu hingbagi asa ama uraklame. Asumna mahak nungtigi thabak suduna sel tungchinba suleplamde. Nongmadi mahakna leiriba lepak adugi ningthau pamhaibadu mahakki lepak adubu yengsinba oina thoraklame. Mahakna asumna koina lakpa duda wanglena thabak suduna leiribadu urame. Mahakna wanglengi mapangal kanba chung firal chaba masak matau phajaba adu ubada mathamoida khanjarame. Masigi nupa macha asidi hek yengbada onthokna phajakreda. Mapangal asina marol ama kalliba. Yengune he achauba phutyom mayam asi pulup ka thangatuna puba ngamine. Masina aigi inaiga oirabadi. Aise atopa leibak singi mamangda maise onthokna pakanida. Kanade. Aine nupa macha asiga waridum amukta sanarukige. Asi khanduna pamhaiba wanglengi manakta changsilaklame. Wanglen su ningthau adu lakpa ubada khurumjaduna leirame. Pamhaibana mahakpu haugatpiduna hairei. Haugulo. Ibungo nangbu kanagi machanone. Iningthau nanai ehak lamja machani. Ima ipa amata leijadri. Mafam asida aphang thabak suduna naitom hingjabani. Ha. Lamja machani haiba. Uthokna su nungai khidreda ko. Ado ibungo. Nangbu hek ubada aina nahak ase aigi inai ama oiningkre. Adubu leibak asigi ningthau aihaki inai ama oigi hairabadi. Mahai yamnadi haitaba yade. Ado nangi nahaigi thag asibu kaya oirabano. Iningthau nanai aihakti ihai amata tamjadri. Aduna aihakti karisu khangja haijade. Phare. Aduni nupa macha yengu. Nangbune aina inai ama oihalage haina khankre. Adubu nahakti nahai haiti hairabanina. Nahak nahi ado hana tamlako. Aduga hayeng nangna nahi ado mapung phana hairaba kana duda ai konungda lauko. Matam aduda aina nanga chanaba pham ama soidana hapige. Mase aigi wasakni. Asi hairamnaga pamaibasu chatkre. Mahaki wafam adu tabada wanglen su yamna haraujarame. Hingbagi mangal uba phangdraba mahaki punsi adu nauna hingningbagi wakhal ama phaurakhi. Numit adudagi hauna wanglen adu thabak yamna kanna suduna mahai tamnanaba sel tungshinba hauruklame. Mahakna tanjarakpa sel adugi ayamba sarukti mahakna loina tungsilame. Matawasamna chahi ahumlom sel tungsilakpadagi haujikti mahai tamnanabagi sel adu mapung phana tungsinba ngamlame. Aduna mahak mayamna mahai tamnariba sanglen aduda chatuna maso mahai tambadu yaunanaba haijarame. Oza karigumba amata hangjageba. Ibungo nangbu kari haige haibano. Oza mafamsida mahai tamnariba mayamsigi marakta aisu yaujagena haijage lakpani. Ado ibungo aikhoige sida nahai tamge hairabadi sel yamna changani. Madugi sel mayam adu nangbu loina piba ngamgadawribra.
ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯅꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯍꯩ ꯇꯝꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯇꯪꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯊꯥ 5ꯔꯣꯝꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯌꯥꯎꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯩꯍꯧꯕꯗꯤ ꯍꯩꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯣꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯁꯤꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯡꯕꯤꯔꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅꯦ ꯃꯤ ꯉꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯣꯝꯁꯤꯃꯇ ꯊꯥꯡꯕꯤꯔꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨꯃꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯕꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯏꯆꯟꯒꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯅꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯝꯒꯗꯕ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯂꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯒꯗꯧꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯇꯨꯕ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯍꯟꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯒꯗꯕꯗꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯪ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯈꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕ ꯁꯦल ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯊꯥꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯣ ꯀꯣꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗ ꯇꯝꯃꯣꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯏꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯇꯝꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯇꯣꯛꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯆꯟ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯏꯆꯜꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯟ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯧꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯕ ꯏꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯝꯕ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤꯅꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯗꯤ
Echan bu mahai tamba thananaba sel adudi leiribani. Adubu hairiba sel mayam adudi mahakna chahi kaya ama changduna mahakkisu mahai tamnanaba yamna wana tungsinjaraklibani. Adubu mahak wakhal munna khallabagi matungda Echan gi mateng adu panglagi haina khallami. Aduna mathangi numita mahakna Echan ga unaduna asumna hairei. Echan, ai ngasidi nangonda kariguma wafam ama haige. Hayo, kai wano tawanglen. Nangna ibu thamoy singna nungsiba natra. Nahak aiga luhongbudi pambra. Kaigino nangna adugumba wahangdubu hangliduba. Aina nangbu aigi thawaidagi hena nungsi haiba nangsu khanglibaduni. Asuk nungsiba nangga luhongbabu aina kaigi pamoidoino. Adudi phari, yengu. Aina hananasu nangonda haikrabani. Aigi khutta aigisu olakpa chahida mahai tamnanaba sel khaktuna thamli. Aihak ihai adu tamdaba yadabani. Aina ihai adu tamlaga iningthogi manai ama oiba ngamgadoribani. Adubu yeng, aina aigi ihai adu tambagi selada nangi nahai tambada sizinanaba oina pirage. Aduga nangi nahai aduna mapung phana tamba loidriba phawba aina nangi damak sel tanduna nangbu nahai adu mapung phana tamhangani. Aduga hayeng nangna nahai adu tamba loiraba matamda nanga aiga suluhongse. Aduga nangna nangi nahai aduna sel mayam ama tanduna aibu mu ihai tamhalo. Aina hairiba wafam ase aikoi anigi fananaba ngaktani. Adudi hayo. Nahak aigi wafam asibu yaningbra. Echan mahakti wafam adubu tabada haraubagi ngamkhai lekhidre. Mahakna wasaktuna wanglena hairiba wafam adumak tawgani haina hairami. Aduga makhoi anina yanariba wafam adubusu memchadasu haiduna khanghalami. Memchasu wanglena machaba aduki matik nungsibiba aduda makhoigi wafam adu harauna yarami. Asumna haujikti Echan adu wanglena sinbiduna mahai adu tamba thakre. Aduga mahakna sel mayam ama tanduna tha khudingi Echan gi mahai tambagi sel adu su pibiri. Matam khara asumna makhoi ani sak unaba phangdrabasu chithi thadok thajin tawnaduna paw adum phawnarami. Adubu Echan na mahai tamba loigadaba tha amarom ngairaklaba matam aduaida Echan gi mawong matawda ahongba kaya ama uba phanglaklami. Wanglena chithi hanjin hanjin tharabasu Echan gi mafamdagi pakhum amata pirakhide. Adubu wanglen thoina karisu khanjilude. Echan gi thabak chinduna tawriba oirini haina khanjarami. Asumna haujikti Echan adu mahaki mahai matik chana hairabagi matungda mahak tamliba mahai aduna sel tanbasu horaklami. Haujikti mahak mahai su tamba loirabanina mayumda mamaga punnasu leirami. Matamasi phawba Echan di nongmatasu wanglenbu unabasu laklamde aduga mahaksu paw amata phawbiramde. Nongmade wanglena thabak suduna leiringaida magi mamanaba amana asumna haireklami. Itaw, kainune nangbo hojik phawba kaithelda porpham phambisingi pochai honbasibu toktribro. Nate nangna kana honaduna mahai tamhanbikhibi nanga nungsinabi Echan adudi mahai tamba loiraga selga su yamna tale haina tai. Aduga karigino noini hojik phawba luhongdabida nangna asumna thaba adum suduna leiramlibasiba. Ha, kaino hairisibu itaw. Nate, nangna hairise asengbagi achungba wafamla. Aidi mahak yumda halakli haibagi paw phawba tade itaw. As, nangsu pangwanba haibaduni de itaw. Hojikangi nupi singse thajaba yaba nupi amta leitrabani. Ainadi nangbu hanadagisu nupi haibase thajagano na haijakibaduni. Adubu hojikti yengu kari thokle. Mahaki mahai adu tamba loiraba matam asidadi sembiba mapuna hakbu kauktoklibasini. As, itaw, ai adu adaga lairi. Echan amta unarukhige. Chalo, unaruro. Aduga wari lekhai taba ama khangtokla oitaw. Masidagi wanglensu thinthadana Echan gi mayumda laklami. Matam asida Echan di makhoigi leipak adugi yamna ina khunba thauba hairiba nupa aduga loinaduna leirami. Aduga thaubadi Echan amadi mama memchaga wari ngaihak sanaramlaga adumak chatkre. Mahakna hek chatkhibaga wanglen adu yamna sauna makhoigi manakta changsilaklami. Aduga Echan da hairei. Echan, kaino nangna tawribase? Ha, nangna sana haikhiba wa sakkiba wa saksing adu karigi nangna loina kauktoklibano? Ha, nangi punsi ada aina semlakhibani. Aina nangbu yamna nungsirubagi nangonda thajaba thamduna pumnamak honakhibani. Echan wa amta ngangde mamaidu laiduna imungda thunamak changkhi wanglendi magi mataw aduda amukka hena sauninglammi. Aduna Echan bu tanage tawrami. Matam asida memchana wanglenbu phaduna mamaida khupakna tharaklami. Aduga hairei. Minai macha
Karigino nangna aige ichagi makhudanga tanage tawribadi ha mama ai leiribasi nang kari oina uge oi haibige tajau nangumba amot akai sengtokpa migi pochai holaga hingba nangonda aina icha thajagadaba nate ha ima wahaidu hana mamangda na cha aigi ifamda aigi ipangal aigi matam amadi aina wana tungchinjarakpa selsing ado khetokpiduna sizinadringaida haibiramlabadi aina imabu mama amani haina yamna wangna thangcharamgadabani adubu hojikna madugi wahai ado aingonda haibiriba adubu nate nakhoi asibu aina karini haina khalamgani haiba imadi khangbidraba male he nangi wathi wari madu tabagi matam aikhoida leite aduga wafam amana aigi ichanupiga hojik khangnariba nupa ase nakhoina su hena khanglamlagani nakhoi gumba minai sing asidine chama chama leiduna sizinaduna thambangamba misak amani ima aigumba chama leiduna sizinaba ngamlabasu mabu ina ikai khumnade kadaino ichandamda gauthopiro aimaga warimda sanajage he karigino nangna aigi ichanupi sigi matungda koyin goni inadaba honaribase ichana nanga wari sanaba pamdri unaba pamdri haibagi mawong mataw kaya ama nangwanda ulibadu nangna sana wakhal tajadabro ha chalo chalo aibu yamna sawhalakano aina ngasi lekai tananaba lawrdine nang kaya phararoi aduna ne yamna thuna nang mafam ase thadoktuna chalhawro natene imana lekai tananaba lawgadori dubu kamaina no amta khanthaduna yengbi nachanupi ase aina yamna nusijakibane aduna mabu aina thajaba thamduna aigi punsigi karimata khandana mahaktabu mi oinanaba aina semjarakibane aduga atuk yamna minungsi leitaba atuk yamna nakhoina phatribasibu karigino hoi bungo haujiktine ahenba ama laklabadi ataba ado hundoklamba haibase hauna sa oh farene adudi ima ai kaisu haijararoi aisu aigi mangkiba matam amadi ipangal ada mangjarasano adubu aina mangonda thadakiba aigi ihai tamnanaba aina khakjaba aigi yamna wana tungsinjarakpa sel adudi aingonda handokpiro e kariya kanagi sel karigi sel ibungo aina ne icha ase mahai tamhalakpa matamda nangondagi sel sekima phawlaukhide mamalu khrabi aina potpham phamjaduna ichabu mahai thamanjarakpani ima karigino ahal adugi yamna oiraga oidaba wangang biribadi nate imabu nasana domda ikaiba phawjadro he nang aina dagi yauna tabani ngangba yare haiduna pangangda ngangano chalo nasaktu yeningde mafam ase thatoktuna chakro aduga aigi ichanupi ase luhongadabagi matam lepnaduna leirabani aduna ichagi nungai yaifaba tangkhalakpa matam asida noigumba o mangolna ne yet apan thokhaningde aduna ne lengoi bungo lengbiro ima hoidine ithau yamna chinjai noidona migi ata atu charaga hingbusu natabanina noiga onsenabagi matamga sangjapot nateda asi hairamlaga memcha imungda changki aduga makhoi yumgi thong adusu yamna kanna makhol thokna lonsinki mataw aduda wanglengi thamoidi machet kaya thokna kaire aduna mahak yamna mathwai nungai tana halaklaga thokiba thodok puma magi marup aduda suliduna khanghalami masidagi mahaki marup aduna amuk hairei ha ida aina so hana haiduni nupi haibasidi thajaba yaba nate haidana adubu nangnadi aigi iwalobi khide adubu phari ai wafam ama haige nangne mathangdadi tanja ama yengduna thaubaga ichanga loinaduna leiba matam aduda nangna hainingbasinga do thaubugi mamangda oina loina hayo kanana khangni ichangi maram chat ado khanglakpadagi thaubuna su ichanbu mirairambasu yai natrabadi thaubudi sel yamna paibanina ichanda nangna thadakiba sel mayam ado mana oirabusu singjarani adu oiradi nangsu nahaido amuk tamba yaredana itaw madusu khanaba yai adubu itaw aina adumaina tawruraga aigi nushibagi mamal thaubu oina taroidra aina ichanbu semjakhiba adudi mangondagi mamal thaunanabadi nate hoini itaw aisu khangini adubu magi maram chat adugidi aina haisinane matik chap charabani ningthoma samakna nangbu pamjana ngaiduna leiri haibase nangbu kauthoklabra aduna nangidama kaisu khandabi nangbu miraiduna chakrabi magidama asum khanduna leiraga nangna sagi tungi punsigi dugidi nang kai mata khalaroidro itaw nang wakhal muna khalo noi aikhoi ase hanna yengbada kana su udre haibase nangna sana wakhal tawjo itaw
Mamanabana handak hairakliba wafam asina Wanglenda thawna ama hapkhre. Aduna mahak mathanggi tanja ama yengduna thawbana ichan khoida lakpa matam ama yengduna Wanglen adu ichangi mayumda amuk laklame aduga hairai. Hey Ichan, nang tabro yam thuna thoro. Ichangi mama memcha amadi thawba makhoi ahum punna thoraklame aduga ichanna thawbusu yaurabaduda makhaw adu pongna yamna usitana hairai. He minai macha mi kawbu bodu maina kawnabra ha tawbagi budi nangdi takpi tambinaba namana pasu laitrabanina mingonda sumaina haigani haibusu khangamoine. Hoi hoi warak wayal thungbi yare ai nangi basana da taba lakpa nate aina yamna wana migi amot akai sengdoktuna nangbu mi oinanaba aina semjakhibani isagi ihei tamgadaba sel adu phawba aina ihei adu tamdabida nangbu oinana heitama thakhibani aduna hojikti aina nangona pikhiba sel mayamada loina handoro aduga nangdi yamna su tawba ngamine nasana aingoda luhongani haina wasakhrabi nangna nasagi wasak adu phawba thugaiduna ahenba ama lakpada chatkhibi nangbu aina thajarurise aigi khwaidagi soibani oi wado sumkoi thokoi thokna ngangbagi mathau tade aina matam aduda nangonda luhongani haina haikibadudi aise wakhal leptriba angangi matam oibagi panghai haikibani khangbra aduga hojikti aingonda yengu ayag ase wakhal mapung pharabini aduga ihei matik chana hairabi nupi amasuni aduna wakhal ase munna khantharuba matamda nanguma nupa amada aina leifam thokte haina khalakpa khangaba aduna ne aina thawbo oina loinaribase aduga nangi selado thawbuna maina singjani mahak ase aiga luhonga doriba nupani matam asida ngasaidagi makhoigi wari adu tumina tariba thawbadu yamna sauninglaklame aduga ichanda hairai kaino ichan aina ngasi tariba wafam asi sibu kaino nangi sel singba singdaba adudi araibani nangi damak nupa asina asuk yamna wana hotnabikhraga nangna tawribudubu chumbra nakhoi nupi haibase thajaningai sungoi oidine ko aigi punsidasu nangumbi nupi amaga hana loinarure aduga mahaki maramchat adugidamak aina awafamda taki maram asidagi aina ngasi phawba yum pandana lerakpani aduga nangdi aina khwaidagi tukutchaba nupi sing adugi marakta ama oiramne ai ngasidagi nanga amuk hanasu loinararoi aduga ai nanga luhongbu sungamloi ase hairam laga yamna sauna chatkre adubu ichan amadi mama memchadi luhongba sidadi kahen biganu haina haijarame adubu thawbanadi makhoigi wa adu tabi khidre asumna mathangi numitta thawba adu wanglengi mayumda laklame wanglenna thawbada tapna amu hairai kari hainingbagino nangna agi yumsida laklibase wanglen nangai bulana lawgono aina laklibase ichangi michangda lakpa nate nangonda thokliba thawdok asimak aingonda sumatam amada thokre aduna aisu nangonda phawramgadaba chainado aisu khangi ado aina hojik laklisidi nangsu ngasidagi aigi inaumukni khalagi aina yoklagi haina aina khalabani aduga nangna tamningbana hai adusu aina tamhangani aigi su kanamata leitre aduna nangna aibusu nangi hek pokminaba nayamamakni haina khalo wafam asida wanglen asu yaraduna numit adudagi hauna wanglen amadi thawba yamna nungsi chanana lemina khirame adubu thawbana sinduna ichanbusu ningthawda wakatuna maralgi matung ina mahakbu chahi 10 kaisum sangda thamjinki nakal amaromdana wanglen su mahai adu tamba loiraduna hojikti ningthawgi achanba manai ama oikre aduga matam asimaktada wanglene ichan mungakpiduna mahakbu kaisum sangdagi lauthokpirame adubu ichalna kaisum sangdagi thorakpa matam adudagi mahaki mama adudi laikhiramde aduga mahakini haibada mayum makaiso amata leiramde aduga thawba amadi wanglen su makhoiga thamoi sengna nungsina jabi nupi amamongga luhongduna yamna nungaina awatpa leitaba punsi mahing amada hingduna laikhirame adubu ichandi hoje mahak mayum leitabi lamja sara minai nupi ama oiduna migi amot akai sengdokduna mahak yamna wana hingkhirame